Sega, sega, ma streciccia, da menù pietze, De salciccia, de salciccia, ce ne stava, E ci stava una bella guagliona, Che ammassava, che c'è ova, Tracadette, una mogliechella, la raccoglietta, Cuccella, cuccella, cupa chiupa, Sotto al rullietto ci stava rulliup, E rulliup, vecchia, vecchia, E non si sapeva far rullietto, Ecco, mare, vape d'acqua, Ecco, mare, stenga, stracca, Ecco, mare, ma non c'ha figlita, E figlia, mamma, sei morta, Ecco, mi sa capa, no cuscina, recamata, Ecco, mi sa piede, no pare cannellire.